keunggulan Asy-Syafi'i serta pujian dan pengiktirafan ulama atas dirinya. Pujian Sufyan bin Uyainah. Ismail bin Ishaq Al-Nasri Al-Istiji mengkhabarkan kami, Hamad bin Syukran memberitahu kami, Abu Sa'id Al-A'rabi memberitahu kami di Mekah, Tamim bin Abdullah Al-Razi memberitahu kami daripada Suwaid bin Sa'id berkata, suatu ketika kami sedang bersama Sufyan bin Uyainah di Mekah apabila datang Asy-Syafi'i Ibnu Uyainah memandang kepadanya. Beliau berkata, ini adalah pemuda terbaik di zamannya. Sufyan bin Uyainah tuan-tuan adalah ulama besar ulama terbesar bahkan di Mekah pada zaman tabi'in. Beliau adalah murid ulama-ulama macam Amr bin Dinar. Amr bin Dinar adalah murid Jabir bin Abdullah, sahabat Nabi. Jadi kalau kita tengok riwayat hadis adalah Syafi'i an Sufyan bin Uyainah an Amr bin Dinar an Jabir. Jadi antara Sufyan bin Uyainah dengan sahabat Nabi hanya satu atau dua orang saja. Satu orang saja dia yang meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah ulama yang paling banyak ilmunya di Mekah. Beliau punya ilmu hadis yang sangat banyak, lalu juga fiqh yang sangat tinggi, bahkan mencapai darjat ijtihad, mujtahid mutlak. Akan tapi sifat Ibnu Uyainah adalah walaupun sampai punya ilmu yang banyak dan cukup ilmu untuk berijtihad, tapi beliau orang yang paling takut berijtihad, orang yang paling takut berfatwa. Beza dengan kita tuan-tuan, kita ilmu sikit tapi berani sangat berfatwa, ya kan? Waktu ada isu isu babi hutan masuk masjid, tengok fatwa ada banyak sangat. Hari itu juga hebat. Hari itu berlaku, kita tengok di Facebook ramai orang cakap berkenaan dengan hukum apa yang berkaitan dengan itu. Kalau berotoriti tak apalah, orang ada ilmu dia tak apa, tapi terlalu ramai orang yang merasa diri berotoriti padahal ilmu sikit saja. Ini berbeza dengan Sufyan bin Uyainah. Dia punya ilmu yang sangat banyak, akan tapi paling takut berfatwa, paling takut keluarkan pandangan. Kalau ada orang lain yang berfatwa, mesti ada cukup dah, saya tak perlu lagi berfatwa. Sebab fatwa tak senang tuan-tuan, kita kena tanggung jawab. Bukan hanya tanggung jawab di hadapan manusia, tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Justru para ulama mengatakan ajra'uhum 'ala Allah ajra'uhum 'alal fatwa. Orang yang paling berani kepada Allah adalah orang yang paling berani berfatwa. Justru kalau boleh kita jangan cepat berbincang tentang hukum hakam, melainkan kita kena pastikan terlebih dahulu. Nah, Sufyan Ibnu Uyainah walaupun ilmu sangat banyak dan beliau adalah guru Imam Syafi'i, beliau puji Imam Syafi'i. Beliau katakan ini adalah pemuda terbaik di zamannya. Orang yang dipuji guru tuan-tuan adalah orang yang hebat. Kalau dipuji oleh orang awam belum tentu hebat, orang awam tahu apa kan. Tapi kalau dipuji oleh ulama maknanya ini benar-benar hebat lagi. Dengan sanad di atas hingga Suwaid bin Sa'id, suatu ketika kami bersama Sufyan bin Uyainah di Mekah, tiba-tiba seseorang datang dan mengkhabarkan bahawa Asy-Syafi'i telah meninggal dunia. Ibnu Uyainah berkata, jika Muhammad bin Idris mati, maka telah mati manusia yang terbaik pada zaman ini. Sebenarnya ini dulu Imam Syafi'i sakit. Imam Syafi'i sakit, kemudian Sufyan Ibnu Uyainah pergi. Guru dia sendiri datang berziarah kepada Imam Syafi'i. Lepas tu balik, dengar katanya Imam Syafi'i meninggal dunia. Sufyan berkata, kalau meninggal dunia maknanya orang yang terbaik di zaman ini telah meninggal dunia. Tapi sebenarnya Imam Syafi'i tak meninggal dunia pada waktu itu tuan-tuan. Ini cuma kabar angin saja Imam Syafi'i meninggal dunia. Imam Syafi'i meninggal selepas Sufyan Ibnu Uyainah meninggal dunia. Abdurrahman bin Abdullah bin Khalid Al-Hamdani memberitahu kami, Yusuf bin Ya'qub An-Najrami memberitahu kami secara imla di Masjid Jami' Basrah. Abu Yahya Zakaria bin Yahya bin Abdul Rahman As-Sadi memberitahu kami, Abdullah bin Muhammad bin binti Asy-Syafi'i berkata, aku mendengar ayah berkata, setiap kali Sufyan bin Uyainah menerima pertanyaan tentang tafsir dan fatwa, beliau menoleh ke arah Asy-Syafi'i dan berkata, tanyakanlah kepada orang ini. As-Sadi turut menyebutkan dalam bukunya, Ahmad bin Muhammad bin binti Asy-Syafi'i berkata, aku mendengar ayahku dan bapa saudaraku Ibrahim bin Muhammad bin Al-Abbas berkata, setiap kali Sufyan bin Uyainah menerima pertanyaan tentang tafsir dan fatwa, beliau menoleh ke arah Asy-Syafi'i dan berkata, tanyakanlah kepada orang ini. Dengan sanad di atas hingga kepada As-Sadi, Ibrahim bin Abdul Wahhab Al-Abzari memberitahu kami,
aku mendengar Muhammad bin Abdul Rahman Al-Jauhari berkata, suatu ketika kami tengah berada bersama Sufyan bin Uyainah, tiba-tiba seorang berkata, di negeri kita ini terdapat seorang pemuda, maksudnya Asy-Syafi'i, yang menyatakan, ambillah hadis Nabi dan tinggalkanlah ra'yi, pandangan manusia. Sufyan berkata, semoga Allah membalas kebaikan yang banyak kepada pemuda itu. Beliau lalu berkata, Allah berfirman, mereka mengatakan, kami mendengar seorang pemuda yang menyebut buruk tentang berhala-berhala. Nama beliau adalah Ibrahim, Al-Anbiya 60. Allah telah berfirman, sesungguhnya mereka adalah sekumpulan pemuda yang beriman kepada Tuhan dan kami tambahkan petunjuk bagi mereka. Al-Kahfi 17. Jadi Imam Syafi'i pada masa muda beliau pergi, masih kecil, masih belajar, kemudian pergi dari Mekah, beliau belajar dengan Sufyan Uyainah, kemudian pindah ke Madinah, belajar ke Imam Malik, kemudian pergi ke Iraq, jumpa dengan ramai ulama, lalu balik lagi ke Mekah. Lalu di Mekah Imam Syafi'i mengajar, Sufyan masih hidup lagi. Dan salah satu pandangan Imam Syafi'i adalah kita kena ambil hadis Nabi, kalau sahih kita kena amalkan. Lalu kita kena, kalau hadis sahih ini sahih lalu bertentangan dengan pandangan manusia, kata Imam Syafi'i tinggalkan pandangan manusia, ambil ucapan Nabi SAW. Apabila perkara ini disampaikan kepada Sufyan bin Uyainah, ada orang katakan, ada pemuda tuh, maksudnya pemuda itu Imam Syafi'i, dia mengatakan ambil hadis, tinggalkan pandangan manusia kalau bertentangan dengan hadis. Apa kata Sufyan? Pandangan itulah yang betul. Pandangan itulah yang betul. Beliau puji pandangan Imam Syafi'i. Beliau lalu mengatakan orang-orang setiap kali pemuda disebut dalam Al-Quran adalah semuanya baik-baik. Jadi setiap pemuda disebut dalam Al-Quran adalah semuanya baik-baik. Mereka mengatakan kami mendengar seorang pemuda, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Semua sebutan pemuda dalam Al-Quran, teman-teman, semuanya adalah semua kenaan dengan orang yang baik, membawa perubahan dalam masyarakat. Dan salah satunya adalah Imam Asy-Syafi'i.